Иран иирээнэ аан дойду политикатын хонуутун болҕомтотун киинигэр турар. Дональд Трамп Ираны бомбалаары дуу, бомбаламаары дуу сүрбэтүө чаастаах толкуйга түһэ сырытта. Израиль, Араб, Кытай уонна биллэн турар биһиги дойдубут утаралларын этиннилэр. Бу түмүгэр Дональд Трамп отой да бомбалыр санаам суоҕа диэн иһитиннэрдэ. Аны Венесуэла президенэ олохтообут режимэ билигин да ыһыллыбакка турар. Бу дойду ньиэбин тула эмиэ улахан киирсии буола турар. Аны манна даҕатан эттэххэ, Евросоюз Россия ньиэбин сыанатын олунньу ыйтан түһэриэхпит диир. Ол курдук биир бааралы 44 долларга ааҕаары олороллорун биллэрдилэр. Былырыын балаҕан ыйыгар ньиэп сыаната 47 доллар 6 центка диэри түһэ сылдьыбыта. Россия бюджетын былаана оҥоһуллар кэмигэр ньиэп сыанатын быһа барыллаан 59 долларынан аахпыттара. Онон Евросоюз суоһурҕаныыта олоххо киирдэҕинэ дьэ чахчы курбутун күүскэ тардынабыт. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн! Бүлүү бөлөх улуустарыгар субсидиялаах уот төлөбүрэ үрдээтэ диэн олохтоохтор айманаллар. Бу төһө оруннааҕын билсэхпит. Социальнай гаастааһын чэрчитинэн быйыл 1500 дьиэҕэ күөх төлөн киириэҕэ. Гаастааһын былааннарын ыалдьыттыын сэһэргэһиэхпит. Бу кэмҥэ 283 тыһыынча тонна ынах сылгы аһылыга баар, кыстык орто баайыылаах ааһан эрэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэ-хамнас туһунан улуустааҕы коллегаларым сонуннарыгар. Культура сылын түөрэҕэ түстэ. Быйыл Саха Республикатыгар биллэриллибит культура сылын үөрүүлээх аһыллыыта Саха театрын 120 сыллаах үбүлүөйүн үөрүүлээх күнүгэр сөп түбэстэ. Сойбот сонуну, кырдьыктаах чахчыны кэпсиир-ипсиир биир идэлээхтэрбит идэлээх бырааһынньыктарын бэлиэтээтибит. Үлэни өрө туппут, ураты буочардаах, айар талааннаах Жанна Бурмистрова туһунан сонуну көтүтүмэҥ. Баһаар сезонугар бэлэмнэнии билиҥҥэттэн саҕаланна. Быйыл Эдьигээҥҥэ уонна Орто Халымаҕа авиация салаата арыллыаҕа. Бу иннинэ Витимҥэ уонна Саҥыйахтаахха арыллыбыт салаалар баһаар ахсаанын Хотугу эргимтэҕэ аччаттылар диэн экспертэр бэлиэтииллэр. Саҥа тэрилтэлэр хонтуруол тулааһынын 10 мөлүйүөн гектарынан аччатыахтаахтар, онтон хонтуруоллуур сир 5 мөлүйүөн гектар хабыахтаах. Бу күҥҥэ ойуур баһаарын умулларыыга 23 былаан бигэргэнэн турар, баһаары бопсууга барыта 2000 кэриҥэ исписэлиис уонна 400-чэ техника үлэлиэхтээх. Федеральнай хааһынаттан баһаары утары үлэҕэ 4 миллиард солкуобай тыырылыаҕа. Хоту улуустарга таһаҕаһы уонна аһы-үөлү таһан эрэллэр, билиҥҥитэ 65 аҥаар кэриҥэ тыһыынча тоннаны илдьэн былааннаммыттартан 10 бырыһыанын тиэртилэр. Онтон быйылгы кыстыкка кыһыҥҥы суолунан уопсайа 613 аҥаар тыһыынча тонна таһыллара торумнанар. Мантан олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Аммаҕа, Горнайга, Хаҥаласка, Томпоҕо, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга таас чоҕу сүөкүөхтээх. Маны тэҥэ хоту улуустарга убаҕас ньиэп уонна гаас уматык илдьиллиэҕэ. Онтон теплоэнергосервис тэрилтэ туттарыгар таас чоҕу Өймөкөөҥҥө, Уус Маайаҕа таһаарыахтара. Оттугу уматыгы кытары Арктикатааҕы эргиэн-логистика киинэ Дьааҥы, Орто Халыма, Муома уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар социальнай суолталаах бородууктаны тиэрдэн турар. Ону таһынан Саханефтегазсбыт тэрилтэ ньиэби Аллараа Бэстээхтэн Дьокуускай баазатыгар уонна кэккэ улуустарга таһан эрэр. Ил Дархан Айсен Николаев дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үп уонна хаһаайыстыбаннай үлэтин барыллаан түмүктэрин көрдө. Ааспыт сыл биэдимистибэҕэ үп чааһыгар уустук буоллар эрээри сүрүн көрдөрүү ситиһилиннэ. Баар кыһалҕаны аахсыбакка ыраас уу бырайыак чэрчитинэн суолталаах федеральнай эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр. Киин куоракка бөх тоҕор сир уонна Чокуртаахха канализацияны ыраастыыр тутуулар бырайыактара олоххо киирэр. Сыл устата 8 мегаватт кыамталаах үс хочуолунай үлэҕэ киирдэ. Бу ыйга халлаан биллэ тымныйан коммунальнай саахал үксээтэ. Ол курдук турба тэстиитэ, уот линиятын быһа барыыта үгүстүк бэлиэтэнэр. Саахалы бохсууга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергокомпаниялар исписэлиистэрэ үлэлииллэр. Ол курдук бу ый саҕаланыаҕыттан туһааннаах департамеҥҥа 300 кэриҥэ сайаапка киирдэ. Күҥҥэ отукка тиийэ ыҥырыы киирэ сырытта, онон түөртүү биригээдэ тэҥинэн түбүгүрдэ. Улахан авариялартан тугу ырытыахпын баарыбын, Чайковского уулуссаҕа газ трубопровода хайастаммытын. Ол онно буоллаҕына хас даҕаны дьиэ арахсар түгэҥҥэ түбэспиттэрэ. Саха Транснефтегаз уонна управляющай тэрилтэлэр туох олохтоохтору барыларын хэрэппиттэрэ. Үлэ бүппүтэ төһө кыалларынан түргэнник. Уонна буоллаҕына улахан авария водоузелга буолбута, поселок на водоузле геолог водоканал түргэнник эмиэ бачча Күүстээх тымныыларга үлэтин ситимнээхтик түргэнник оҥорбута диэхпин баҕарабын. Бүлүү бөлөх улуустарыгар чуолаан Ньурбаҕа уонна Сунтаарга субсидиялаах уот тарыыбыгар уларыйыылар киирэннэр нэһилиэнньэ айманар, үгүс дьүүллэһиилэр таҕыстылар. Сыананы быһар кэмитиэт туруорбут субсидиялаах тарыыбыгар хааччахтар киирэннэр общественность көҕүлээһининэн дойду президенигэр, республика прокуратуратыгар, онтон да атын тустаах уорганнарга бырачыас сурук бэлэмнэнэр. Манна тыһыынчаттан тахса киһи илии баттаата, өссө да кэлэ тураллар. Биһ ахсынньыйга уот төлөөһүнүгэр хүр баҕас тыһынча хэттэмэһэ буолаат, хүр баҕас тыһынчата элбэх төлөөтүбүт. Ол биһ анаатыгар элбэх диһаныыбын. Маннык үлэлиир дьоҥҥо уопсайынан харчыга ох киһиэхэ оххор эбит. Бүгүн кэлэн илии баттаатыбыт. Онно тонну инникитин быһаарылар үчүгэй буолуо дии саныыбын. Урукку кэмҥэ чэпчэтиилээх тарыыбы толору туһанан уот өҥөтүн биир этээстээх дьиэҕэ биир солкуобай 49 харчындан төлүүр этибит. Билигин бу чэпчэтии 6500 киловакка диэри туһаныллар. Онтон таҕыстаҕына иккис диапазоҥҥа хабыллан сэттэ солкуобай 48 харчыга дэгдэс гынабыт. Биһиги нэһилиэкпит оҕустарар иннэ холуур. Биһиги бу нэһилиэкпит бюджета итиннэ оҕустарар. Кыра-кыралаан ыал абонент барыта төлөөтөҕүнэ биэнчи төрдүн чөмүлүөн ити итиннэ барыаҕа. Ол аата биһиги бу олохтоох бюджеппититтэн ити биэһин миллион ат иһит гужо куотар. Ону итинник эмис колориаҥаалара соһуччу уонна оттон кырдьык хомолтолоох. Биһиги нэһилиэк буотунан олоробут уонна биһиэхэ альтернатива суох. Ол иһин буола биһитин ыксаатыбыт, айманныбыт, ол иһин биһитини туруорсабыт. Или суох буолуон наада, или ыйынан тэмин боростуй токкуйдуурбунан тымныы ыйдарга диапазон улаатыахтаах, сылаас ыйдарга кыччыахтаах. Холобур, сылааска кырдьык тиити уоту таһынан тутталар киһи оттон, конечно, холобур, ол үс тыһыынча киловаттуу, түөрт тыһыынча киловатт таһынан хайын туттар буоллаҕына, ол аата уже кини бэйэтин ночоото буолар. Ото бу тымныйдарга буоллаҕына ити несправедливай холобур. Биһиги вынужденно күүскэ оттобут, вынужденно элбэх уоту туттабыт. Ол уотугар биһиттэн итинник холобур барыс киллэрин аһатыыллара бии хыыһа диэханыбыт. Или ханнары ночоотторун хапта хатыыллар ити сыыһа. Сунтаар улууһа уотунан ититиигэ холбонон олорор ураты улуус, онон уоту олох бары эйгэтигэр күүскэ туһанабыт. Бу 9 киловатт кыамталаах бойлерга үс фазаннан 380 вольт киирэн турар уонна оттон бу иһигэр үс кипятильник бар. Ол кипятильник көмөтүнэн оттон биһиги бу дьиэбит систиэмэтэ сылыйар. Ольга Алексеева биир оҕолоох бүддьүөт эйгэтин үлэһитэ, соҕотох үлэһит хамнаһыгар үрдээбит төлөбүр улахан охсуулаах буолла диир. Кини курдук кыпчыттарбыттар элбэхтэр. Льгота холобур уокка многодетнайдаргара көрүллэр диэн дьиһэ. Холобур биһи хоҕотох оҕолоох пенсионердар эгин хоҕотох үлэһит, хоҕотох ийэ, хоҕотох аҕа хайдах буолабыт холобур ыйга урукку кэмҥэ буолла тоҕус игин тымныыларга тоҕус аҥаар уон уон биэс тыһыынча төлүүр буоллахпытына бу декабрь ыйбар буола сүүрбэттэн тахха тыһыынча ааҕыллыбыт. Ааспыт сылга уот тарыыба иккитэ төхтөрүйэн үрдээбитэ. Бу эмиэ олох-дьаһах хаамыытыгар улахан охсуулаах. Нэһилиэнньэ туруорсуута сөптөөх быһаарыныыны ылыа диэн эрэнэбит. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Радомир Сергеев, Сунтаар. Дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка 2036 сылга гаастааһын программатын бэлэмнииргэ энергетикаҕа уонна Уһук Илин Арктика сайдыытыгар министиэристибэлэргэ соруйда. Докумуоҥҥа гааһы киллэриигэ бастакы уочараттаах хайысхалар уонна хостооһуну элбэтии былаана киириэхтээх. Билиҥҥи туһанааччыларга нэһилиэнньэҕэ, ону таһынан инникитин олоххо киириэхтээх инвестиционнай бырайыактары гаастааһын буолар. Ону таһынан туһанааччылары уматыгынан хааччыйарга айылҕа гааһын хостооһуну элбэтэр былаан турар. 2026 сылга Саха сиригэр 1500 дьиэни социальнай гаастааһын программатынан күөх төлөҥҥө холбуур сорук турда. Ааспыт сылга 12 гаастаах оройуоҥҥа уонна Дьокуускай куоракка гаас тэрилтэлэрэ күүстээх тутуу үлэтин ыыттылар. Бу туһунан кэпсэтээри Саха Транснефтегаз тэрилтэ тутууга уонна технологическай холбонууга сулууспатын салайааччытын Артем Алексеевич Попову уонна бу сулууспа инженерин Эдуард Николаевич Унаровы ыҥырдыбыт. Дорооболорун. Бүтү күннэ. Здорово. Былырын хүрдээх улахан үлэ барда. Бу түмүгэр биһиги Уһук Илиҥҥэ бастакы миэстэҕэ таҕыстыбыт. Онон Россияҕа эмиэ үчүгэй көрдөрүүлээх ханчабыт. Туох үлэ барда уонна оттон сүрүн болҕомтону туохха уурдугут? Былырыын биһиэхэ үһүбэ биэс сыллаахха 2223 кэриҥэ дьиэҕэ газ күөх төлөн уота киирдэ. Ол курдук биһиги сыл түмүгүнэн бу дойдубутугар бэһис миэстэ таҕыстыбыт уонна Уһук Илин регионнарыгар бастакы миэстэ таҕыстыбыт. Күүстээх үлэ бардаҕа дии. Манна оттон бу аҥардас социальнай газтааһын газ баар эрэ иһигэр таттаххыт дьигинэн. Социальнай газтааһын диэн аха бу нэһилиэк иһигэр газ бар, ол газ баарын иһин эн учаастаккар диэри босхо тардааһын диэн. Ити мин эрдэтэн аһарбытым курдук 12 оройуоҥҥа уонна Дьокуускай куоракка үлэ барда диэн. Ити ханнык географиянан ылан көрдөххө киин районнар буолуо уонна өссө ханнык районнары кытыыһытар районнар хабыстылар. Биһиги 12 райоммутугар бу Илин эҥэр районнары киирэллэр. Нам, Хаҥалас, Горнай уонна Бүлүү бөлөхтөр киирэллэр. Үһүбү биэс сыллаахха күүстээх үлэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар барда диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Ол курдук сахалартан бастакы Хэбиискэ Хойус геройа төрөөбүт нэһилиэгэр Федор Кузьмич Попов төрүттээх нэһилиэгэр Сыымахха бу быйыл 5 сыллаахха улахан газ киирэн нэһилиэк барыта холбонно. Уонна биһиги сахалар эмиэ биир улахан учуонайбыт Владимир Петрович Ларионов төрөөбүт нэһилиэгэр Ломтукаҕа эмиэ күөх төлөн киирэн дьон сэргэ газка холбонон үөрүүтэ үксэ. Аха, быйылгы хорук эмиэ турдаҕа дии. Төһө 1500 дьиэнеттэн газка холбуу диэн олороҕут, бу үрдээх улахан таһым. Маны хитиэһэр кыахтаахпыт то, онотон ханнык районнар хабыллыахтарай? Бу быйыл биһиги 1500 дьиэни күөх төлөнгө киллэриэхтээхпит. Олон таһынан өссө 70 распределительнай сет тутуохтаахпыт. Ханнык улуустар киирэллэр эбит диир буолхана, быйыл бу биһи правительствобыт, биһиги тэрилтэбит түмүктээх үлэни оҥорон Газпром курдук улахан компанияны кытта биһиги тэҥҥэ үлэлээммит бу быйыл Ленскэй районугар үс нэһилиэккэ киирэхтээх, ол эбэтэр Батамайга, Мурияҕа уонна Бэчинчэҕэ. Ону таһынан Ньүрүнгирига, Ньүрүнгири улууһугар Иенгра диэн дэриэбинэҕэ киириэхтээх. 1500 нэһилиэктээх дэриэбинэ. Онно буоллаҕына хаам улахан үлэбитинэн Өлүөхүмэ куоратын күөх төлөҥө киллэрээһин буолар. Уопсайынан социальная газификация диэн ылан көрөр булахына бу то чэпчэтиилээх газификация буолла дии. Бу дойду президенин сорудоҕунан ыытыллар программа буолар. Онуттан манна кимнээх хапсалларый, онуттан газ кинилэргэ тэлгэһэлэригэр дылы тардыллан биэрэр буолуохтаах. Онтон ситэри дорку курдук бээлэрин хаччыларыгар бээлэрэ таттараллар була. Социальнай газтааһын нэһилиэккэ газ киирбит дьиэлэригэр үлэлиир. Ол курдук холобура эһиги учаастаккытыгар дьиэлээххит, дьиэҕит докумена жилой дом категорията, ол оччоҕуна эһиги бу социальнай газтааһыҥҥа хапсаҕыт. Социальнай газтааһынынан эһиэхэ договор түһэрсибит, ол договорунан биһиги учаастакытыгар диэри босхо техническая возможность оҥоруот, ол эбэтэр күөх төлөҥҥө холбононго бэлэм буолар. Эһиги дьон бэйэтин өттүлэриттэн дьиэ иһинээҥи отоплениеларын бэлэмнээн, котелларын холбоон, турба тарданнар бу туохха холбонуохтаахтар биһиги газопроводтар холбононнор бус газ оҥоробут, уонна бу киһи газ киирэр. Манна холобура бу олохтоохтортон туох ирдэнэрий, туох докумуоннары туттарыахтаахтарый? Газка холбонон дьонтон ирдэниллэр диэн кинилэр хаамай сүрүн докуменнар бу дьиэлэрин докумена, ЕГРНнара уонна сирдэрин докумена бүттэ. Онон оттон ханна дьон туттараллары улуус кинигэр дьон туттараллар дуу эһиэхэ быһа холобура бу туох сайт нөҥүө туттарыахтарын сөп дуу хайдах быһыылаахтык барарый? Бу заявка биэрэллэригэр дьоннор хас да ньыманан туттарыахтарын сөп. Ол курдук биһиги кииннээҕи управлениеларбытыгар тэрилтэлэрбитигэр кэлэн туттарыахтарын сөп. Хас биирдии газ баар улууһугар баарбыт, куоракка баарбыт. Ол курдук кинилэр өссө сайт нөҥүө туттарыахтарын сөп, МФЦ нөҥүө туттарыахтарын сөп уонна биһиги мобильнай приложениебытынан эмиэ чэпчэкитик заявкаларын биэрэн газка холбонуохтарын сөп. Субсидияны хайдах туттуһаныахтаахтарый дьоннор? Онон маны субсидияны туһаныыга туох чэпчэтиилэр көрүлэллэрий туһаннахтарына? Бу этэн ааспытым курдук, кини дьон газка холбоноругар биһи учаастагар диэри тардабыт, иһинээҕитин бэйэтин оҥостор. Бэйэтин оҥосторо бэйэтин хаччытынан оҥостор, бригада нанимайдаан булан проектатан оҥотторор. Ол курдук кинилэр субсидия ылыахтарын сөптөр. Ол субсидияҕа хапсаргытыгар эһиги элбэх оҕолоох ыал буолуоххутун сөп, СВО участнига, СВО дьиэ кэргэнэ буолуоххутун сөп, бассы группалаах инбэлиит, оҕо инбэлииттэр хапсаллар. Уонна олох алын кэмигэр тиийбэт дохуоттаах дьоннор эмиэ бу субсидияны туһаныаххытын сөптөр. Субсидия хаста арааһа бар, ол курдук комплекснай договор диэн бар. Комплекснай договор диэн биһигини кытта түһэрсэллэр. Биһиги кинилэргэ эмиэ бу иһинээҕи үлэлэрин оҥорон биэрэбит. Ол суммата 202 тыһыынча куойга тэннэһэр. Ол курдук өссө биир атын субсидия бэйэлэр оҥороллор. Уонна возмещение диэн буолар. Бырсудьуга эттэххэ 105 тыһыынчаҕа диэри. Ити икки субсидияны кинилэр бэйэлэрин улуустааҕы эбэтэр бу куораттааҕы социальная защита управлениетыттан үчүгэйдик чопчулаан консультациялаһан хапсалларын хапсыбаттарын билиэхтэрин сөп. Томанык быһаччы ортотун алан көрдөххө газ киллэрэр дьоннор ордук оттон оһохтортон тутулуктаах буолла дии төһө сууманы барыллара ол гынан баран бу орто туоҕунан баайынан көрдөххө төһө хаччыны барылларый дьоннор газ киллэттэрэллэргэр? Бу былырыҥҥы среднем ылан көрдөххүнэ орто кээмэйинэн газ холбонооһун примерно бу 200 тыһыынча курдук буолар. Ол котелун ааҕан туран, турбатын ааҕан туран, үлэтин, плитатын ааҕан туран примерно. Оттон эттэххинэ бу боростуойдук эттэххинэ дьиэн бу туохтан төһө төһө ыраах бу газопроводтан төһө ыраах туруруттан тутулуктаах. Тоҕо диэтэххэ хорохтор киэннэрэ бу олох уулусса таһыгар турар буолар, ол аата холоро 5 метр, 10 метр. Хорохтор киэннэрэ олох күрүө түгэҕэр 5 метр буолар. Ол онтон эмиэ араас-араас буолар. Халбаҥнааһын баар буолла дии. Үөһэ Бүлүүгэ Бүлүү өрүһү туоратан күөхтөлөнү бу уон нэһилиэги газтыыр сордохтулар. Уон онтон салгыы оттон Ньурба улууһа газтаныхтах була дии. Ону бу кэлэр сылга, бу йылгы сылга, кэлэр сылга эмиэ былаан турда. Онтон үлэ хайдах баран иһэрий? Бүлүү өрүһүн нууччалыы Тэхэлево побережьетыгар уон нэһилиэк газныахтаах. Ол үлэтэ үчүгэйдик бара турар. Нэһилиэк баһылыктарыттан да бу социальный харалта үлэһиттериттэн эмиэ улахан тутулуктаах була докумуону хайдах туттараннар түргэнник дьон газка киириитэ диэн да. Учопчулаан этиэхпин баҕарабын, бу нэһилиэк дьаһалтата күүстээхтик үллэһэн, бэйэлэрин бу дэриэбинэ олохтоохтору, нэһилиэк олохтоохторун кытта үчүгэй үлэни ыытан, бу газ наадатын үчүгэйдик кэпсээн, туох документ наадатын, ханна туттарыахтарын наадатын кэпсээн кэпсээтэхтэринэ, биһиги бу газификация туга олус түргэнник ааһар. Ол элбэх бу примерга бар. Холобура, бу нэһилиэк 100% гаастаныан хорох дьиэлэр хаһаайыттара холобура атын сиргэ олорор буолуон сөп дии. Дьокуускай куоракка да буоллун, улуус киинигэр да буоллун. Онно гынаннар дьиэлэрин гаастаабакка хаалар түгэннэрэ эмиэ баара буолуо дии. Договордаах уонна гааска холбоммокко олорор дьоннор диэн бэйэлэрин эбээһинэстэрин бу договорбут суругунан толорботох дьоннор эмиэ бааллар. Ол олорго эмиэ бу чопчулаан этиэм этэ льготнай категория хапсар буоллаххытына эһиги баһаалыста субсидияны туттан ол курдук бааннар бааннарга эмиэ туохта льготнай кредитованиелар бааллар олору эмиэ туттаҥҥыт эһи холбонон күөх төлөнүнэн туттаргытыгар баҕарабыт. Эһиил үөҕэтиттэн олус элбэх тутулуктаах буолаа дии. Бу дьон олоҕо чэпчиирэ, күннээҕи түбүгэ аччыыра, онон эһиил үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Хас даҕаны саха сирин элбэх ыалыгар өссө күөх төлөнү уматын, олоҕун чэпчэтин. Махтал. Махтал. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыбын. Ил Дархан Айсен Николаев республикатааҕы ипотечнай ааҕыныстыба үп уонна хаһаайыстыбаннай үлэтин түмүгүн итиэннэ үүммүт сылга былаанын көрдө. Аҕа баһылык киин куорат спортивнай дьоҕус түөлбэтигэр олохтоохтору хаарбах пуондаттан көһөрүүнү итиэннэ саҥа тутууну тэтимирдэргэ соруйда. Бэлиэтир буоллахха, ааспыт сыл манна икки социальнай эбийиэк спорт саалата уонна уһуйаан үлэҕэ киирбитэ. Онтон быйыл 9800 квадратный метр иэннээх элбэх этээстээх дьиэ тутуута саҕаланыаҕа. Онон элбэх квартиралаах 16 хаарбах дьиэттэн дьону көһөрөр былаан турар. Билигин кварталга социальнай инфраструктура үлэтэ салҕанар, аны саҥа тутууларга сири босхолуур сорук турар диэн Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Бырайыак кэнсиэпсийэтинэн олоххо киллэриигэ сэттэ сыалай сэттэ дэһээтэй гектар сири бэлэмниир соругу туруорда. Социальнай ситим түөкүттэрэ бу сылга ордук оҕо аймах хараҕын баайан угаайга киллэриэхтэрэ диэн Россия бырабыыталыстыбатын иһитинэн Үпкэ университет доцена Петр Щербаченко сабаҕалыыр. Кини бэлиэтииринэн үбү харчынан кэтэҕинэн сойботооччулар оҥоһуу өйүнэн куоластарын уларытан, видеолары оҥорон, телефоҥҥа, компьютерга тосхоллору уган түөрэ үктэтиэхтэрэ диэн этэр. Биллэрин курдук, кибер түөкүттэр салайааччы буолан кубулуналлар, быраабы араҥаччылыыр уорган үлэһитэ буолан отойкоҕо олордоллор. Ааһа түһэн сааналлар, куттууллар, оннук оҕо аймаҕы бутуйан тус счет нүөмэрин онтон да атын кистэлэҥ чахчылары билэллэр уонна харчыны уораллар. Дьэ ол иһин полиция үлэһиттэрэ саарбах нүөмэр эрийдэҕинэ кэпсэтимэн, электроннай сурук кэллэҕинэ хоруйдааман диэн сүбэлииллэр. Дмитрий Садовников медицина объектарын тутуутун боппуруостарынан мунньаҕы ыыттан Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччы Майя Сангар Нам Ньурба уонна Нерюнгри нэһилиэнньэлээх пууннарыгар тутулла турар өрөмүөнү ааһар эбийиэктэр туһунан дакылааттары иһиттэ. 2025 сыл түмүгүнэн медицина эбийиэктэригэр былааннаммыт сүрүн үлэ бүппүт, сорох эбийиэктэр түмүктүүр кэрчигэр тиийбиттэр. Нам оройуонугар эмтиир комплекс тутуута бытааран турар, ол эрэн сотору кэминэн үлэни үмүрүтэри былаанныыллар. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн көрдөххө, онтон үлэбит онтон иһин ситиһиилээх дии саныыбын. Ыараханнар бааллар этэ, ити үп харчылааһын өттүнэн. Гынан баран онтон билиҥҥи туругунан биир объекпытын хитэрэн эрэбит, Намҥа тутулла турар балыыһаны, ол чааһыгар үлэ бара турар. Билигин бу мунньахха Садовников Дмитрий Дмитриевич уровенигар үп боппуруоһун быһаарыстыбыт. Билэрги полу ыарахан оҕус балаһыанньата 25 сыллаахха. Ону ити быһаарсаммыт, онтон иннин-кэннин көрдүбүт, быһаарыстыбыт. Дьокуускай маастар-былааныгар хас да тутуу барар, итинтэн биирдэстэрэ бастакы нүөмэрдээх оскуола саҥа дьиэтэ буолар. Бу таас тутуу бүгүҥҥү күҥҥэ 98 бырыһыана ситтэ, сиһилии кэлэр сюжекка. Киин куоракка бастакы нүөмэрдээх оскуола саҥа дьиэтэ силигэ ситэн эрэр. Электрик уолаттар түөрт мэндиэмэн тухары уот ситимин тардан түмүктээри түбүгүрэллэр. Майтан аҕалаабыт ортотуттан провод то светильник туруоран, розетка туруоран, щитовой щит туруораҕына. Бу күннэргэ уже бүтэрэрдии дьубут. Тыкара хаалла. Таас оскуола 6 квадратнай метрэ иэннээх, онно алын сүһүөх уонна онус 11 кылаастартан 253 оҕо үөрэниэхтээх. Саҥа тутуу Дьокуускай куорат маастар-былаанын иһинэн президент биир кэлим субсидиятынан Ленин уулуссатыгар тупсаҕайдык тутулунна. Урукку били оскуола түрдэн биир сылла оскуола курдук көрүҥүнэн под сталинский ампир оҥоһуллан турар. Только чуток улаатыннаран биэрбиппит. Энне этажнаһа эбэн биэрбиппит төрдүс этаж, только уулусса өттүттэн көстүбэт гына. Ол класстар улахаттар, икки мастерской бар, хореографиянан үҥкүүнэн дьарыктанарга эмиэ улахан зал бар. Компьютерный кластер, лингофоннайдар бааллар. Өссө уонча метрэ үрдүктээх, 30 метрэ усталаах саалаҕа үөрэнээччилэр эрчиллэн дьарыктанан тиргиллиэхтэрэ, ону таһынан олбохтору хомуйа тардан баран культурнай тэрээһини ыытыахтара. Оттон төрдүс этээскэ үҥкүүнэн дьарыктанар уонна драмстудия саалатын оҥорбуттар. Оскуолаҕа маны тэҥэ биология, химия лабораториялардаах буолуоҕа. Оттон мебельбит иһин барыта кэлэн турар, расстановкалара халан турар, сууйуллара хотуллара халан турар. До конца февраля вот барытын полностью бүтэрэрдии былаанныбыт. Үөрүүлээх дьоро түгэни бастакы оскуолаҕа олус кэтэһэллэр. Үөрэх кыһата быйыл 105 сылын туолан саҥа суол түстэниэҕэ. Учууталлар үөрэх хаачыстыбатын тупсарарга уонна оҕо чэгиэн-чэбдик улаатарыгар кыһаллыахтара. Медицинскэй кластеры арыйарбытыгар оттон бэлэмнэнии үлэтэ бара турар күүстээхтик. Ол курдук дириэктэрбит Таисия Николаевна бу атын үөрэх кыһаларын кытары дуогабар түһэрсэн, холобур, СВФУ-ну кытары, мединститут, Владивосток медицинскэй университетын кытары, Иркутскай, Красноярскай курдук улахан куораттар институттарын, университеттарын кытары ыкса үлэлэһэ олоробут. Уопсайынан киһи чөл буолааһына диэн ол кини доруобай эрэ буолбатах, өйө-санаата, күннээҕи режима, күннээҕи аһыыр аһылыга эҥин диэн барытын комплексно барытын көрөммүт онно үлэлэһээри олоробут. Үлэлэһэбит даҕаны, оттон үлэлэһиэхпит даҕаны. Бастакы нүмердээх оскуола сырдык кыһатыгар бу үөрэх дьылын төрдүс чиэппэригэр чуораан лыҥкынаан оҕолор билиини сомсуохтара. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Биэриини салгыыбын. Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников уонна тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров үлэлээтилэр. Томтор нэһилиэгэр кооператив үлэтин билистилэр, ааспыт сыл сэтинньитигэр тыа хаһаайыстыбатын кыра кыамталаах объектэрин өйүүр программа чэрчитинэн манна 100 төбөнү батарар саҥа механизированнай хотон үлэҕэ киирбитэ. Рабочай бөлөх Төхтүр нэһилиэгэр Илгэ диэн саҥа кооператив тутулла турар хотонун эмиэ көрдө. Бу тутуу эмиэ судаарыстыба өйөбүлүнэн ыытыллар. Күн иккис аҥарыгар кыра кыамталаах эбийиэктэри өйөөһүн туһунан сүбэ мунньах буолла. Онно тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин үлэһиттэрэ уонна улуус улуустар видеосибээс нөҥүө кытыннылар. Бу маннык хотоннор быйыл республикаҕа балачча элбэх тутуллан киирдилэр. Киирбит механизмнара диэн бу кыра кыамталаах объектары тутуу диэн программанан быйыл улууска улуустарга бэриллибит полномочиянан уонна үбүнэн хаччынан тутуллан киирдилэр. Инникитин бу кыра кыамталаах хотоннору тутуу, тыа хаһаайыстыба объектарын тутуу программата салгыы үлэлиэҕэ. Быйыл именно сөптөөх үбү хаччыны көрөн олоробут. Уопсай 509 миллион республика үрдүнэн көрүллэн турар. Онон улуус баһылыктара бэйэлэрин ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэринэ маннык объектары тутан олоххо киллэрэхтэринэ биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын продукцията элбээһинигэр, сүөһү төбөтө ахсаана элбээһинигэр көдьүүстээх буолуо диэн саныыбын. Суотту нэһилиэгэр хороҕор муостаах дэлэтээччилэр хайдах дьаһанан олороллорун туһунан биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Суоттуга 167 уон аҕыс бааһынай хаһаайыстыба кыстыкка киирдилэр. Кинилэр мутук тостор тымныы кыһыны этэҥҥэ туорууларыгар ааспыт сайын оттуохтаах былааннарын куоһарбыттар. Үс тыһыынча төрдүөн тонна от былааннаахпытын 3303 тоннанан толороммут былааммыт 110% туолла. Онон кыстыкка бары хаһаайыстыбалар бары оттоох отторун былааннарын толороннор кыстыкка киирдибит. Оттон нэһилиэккэ 1993 сылтан тэриллэн үлэлиир Лена кэпэрэтиип улууска биир улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыба быһыытынан биллэр. Хаһаайыстыба үлэтэ үгэннээн турар кэмигэр үс биригээдэлээҕэ. Онтон дьэ уопсайынан оннук диэн эттэххэ бу СПК ол үс биригээдэттэн билигин бу Хоноҕор биригээдэтэ диэн хаалан турар. Былырыын буллаҕына Саһылыкааҥҥа үлэһит суох буолан оттон оннораах хотоммутун тохтотон былыр дьоннор субайдарбытын манна киллэрэн бу аҥаар крылотугар субайдарбыт тураллар. Бу өттүгэр булла бу ыанньыктар тураллар. Мирослав Анатольевич бэйэтэ идэтинэн бэтэринээр. Хаһаайыстыбаҕа итиэннэ нэһилиэккэ эрдэ бэтэринээр быраас быһыытынан үлэлээн баран, 2018 сылтан кэпэрэтииби салайан кэллэ. 2024 сыллаахха улуус харчы көрөн, хотонун үрдүнээҕи бүрүүһүнэн аҥаарын оҥотторбут итиэннэ үлэһиттэр олороллоругар икки кыбартыыралаах уопсай дьиэни субуотунньук ньыматынан туттарбыт. Бу маннааҕы олохтоох ЖК тугу коллектива уолаттар кэлэннэр көмөлөспүттэрэ. ЖК начальнига Черкашин Николай Николаевич кинилэр уолаттар кэлэннэр көмөлөһөннөр сүрдээх түргэнник Бу олорор дьиэ уопсай тутунуу матыыбыт благоустроеннай, үлэһиттэрбит олороллор иннэ. Лена хаһаайыстыбатын кэпэрэтиибин хотонугар билиҥҥи туругунан субайдары, ыанар ынахтары ааҕан туран 130-ча хороҕор муостаах кыстаан турар. Оттон хаһаайыстыба салайааччыта хотонун биир өттүнээҕи кырыыһатын өрөмүөннүүр былааннаах. Аян Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Тохсунньу ыйтан агробизнеһи өйүүргэ туһуламмыт федеральнай барыл олоххо киирдэ. Онно олоҕуран тыа сиригэр бэкээринэни үлэлэтэргэ 10 мөлүйүөҥҥэ тиийэ көмө харчы бэриллиэҕэ. Маныаха субсидияны ылааччылары бастаан регионнарга сүмэрдиэхтэрэ. Ону федеральнай тыа хаһаайыстыбатын министерствота чопчулуоҕа. Онтон грант харчытын ылбыттар 18 ыйыгар пекарня туттуохтарын эбэтэр эрдэ саҕалаабыттарын ситэриэхтэрин сөп. Уонна буһарбыт килиэптэрэ, бурдук астара Үс бырыһыантан кырата суох элбээн иһиэхтээх. Маны таһынан тыа хаһаайыстыбатын агроагрегатор кооперативтарга өссө атын көмө көрүллэр. Ол курдук кинилэр фермердэртэн биэстэн 25 мөлүйүөҥҥэ тиийэ суумалаах продукцияны атыластахтарына, ночоотторун 10 бырыһыанынан судаарыстыба уйунуоҕа. 5 мөлүйүөнтэн элбэх суумалааҕы ыллахтарына ороскуоттарын 15 бырыһыана төннөрүллүөҕэ. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин Түөйэ учаастагар урукку кэмнэртэн утумнаан кэлбит сүөһү көрүүтүн дьарыгын тиһигин быспакка билигин да сыллата сайыннараллар. Ол курдук элбэх оҕолоох Дьячковскайдар эдэр дьиэ кэргэн былырыын күһүн 100 төбө сүөһү турар улахан хотонун тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Сиһилии коллегаларым салгыллар. Сылаҥ нэһилиэгин Түөйэ учаастагар кыстык кэмигэр 60 дьон-сэргэ олордор да манна олох оргуйан олорор. Төрүттэрин тэлгэһэлэрин сөргөхсүтэн уулусса аайы саҥа дьиэлэр дьэндэһэллэр. Уот-күөс ититии систиэмэтэ тардыллан, дьон-сэргэ олохсуйарыгар сөптөөх усулуобуйа көрүллэн турар. Ол курдук Дьячковскайдар дьиэ кэргэн былырыын тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт субсидия хапсан, 5 миллион сууммалаах көмөнү ылан 100 төбө батар улахан хотонун тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕыттан атыыр оҕо сылбытым. Онтон улуус, республика туһугар билим субсидияҕа кыттаммын эмиэ 10 сүөһүнү төҥүлүттэн 10 тыһаҕаһы аҕаламмын быйыл уонтан аҕыһа төрөөн оттон сүөһү ахсаанын эбэ турдахтара ийэ. Инньэ гынан оттон хааны да тупсарабыт, уонна оттон бэйэбит өттүбүттэн оттон сүөһү үүккэ эккэ үлэлэһэр булахпыт диэн. Хаһаайыстыба билигин бэйэтэ бас билэр төрдүөн гаас сирин таһынан эбии мобильнай биригээдэнэн оттоон, бырыһыаҥҥа арендаҕа сир ылан от атыылаһан кыстыгын хааччынар. Инники өттүгэр эбии ходуһа сирин оҥотторор былааннаах. Эдэр ыал тыа хаһаайыстыбатынан эрэ буолбакка, төрөөбүт дойдулара сайдарын туһугар ыытар үлэлэрэ үгүс. Бырайыак суруйарга дьарыктанабын, араас граннарга кыттабыт, Ил Дархан да буоллун. Түүйэ сайдыыта диэн некоммерческай түмсүүлээхпит, НКО. Ол онтуойбутунан кыттабыт. Онно былырыын федеральнай президентскай грант үүйбүппүт, мөлүйүөн сэттэ сүүстээх бырайыактаахпыт. Боотурдар түһүлгэлэрэ диэн онно оҕолору уонна улахан дьону көхтөөх буолууга төрүт көрүҥнэр сайдалларыгар туһуламмыт үлэлэри ыытабыт. Бу курдук элбэх оҕолоох Дьячковскайдар эдэр дьиэ кэргэн үлэни өрө тутан төрөөбүт дойдулара сайдарын туһугар саҥа бырайыактары, тутуулары олоххо киллэрэллэр. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Түөйэ. Бу нэдиэлэттэн Дьокуускайтан районнарга сылдьар автобустар үлэлэрин сөргүттүлэр. Ол курдук Горнай, Нам, Хаҥалас уонна Чурапчы улууһун олохтоохторугар маршрутнай автобустарга билет атыыга таҕыста. Хаҥаласка айанныыр транспорт Дьокуускай, Покровскай, Мохсоҕоллоох, Дьокуускай туһаайыннан сылдьар. Бэрдьигэстээххэ тиийэр автобус Маҕараһы хабар. Онтон Намҥа айанныыр автобус улуус биир кытыы нэһилиэгэр Хатырыкка тиийэ айанныыр. Чурапчы маршрута Аллараа Бэстээххэ тохтуур, бары автобустар Сэрэдэҕэ уонна Чэппиэргэ өрүллэр. Мирнэй оройуонун Сүлдьүкээр нэһилиэгэр 2030 сылга диэри икки саҥа объект тутуллара былааннанар. Билиҥҥи туругунан Сүлдьүкээргэ оройуон үрдүнэн соҕотох мас тутуулаах оскуола хаалан турар. Маны таһынан 70 сылларга тутуллубут култуура дьиэтэ эмиэ эргэрэн саҥа тутууга наадыйар. Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр улуустааҕы корреспондеммыт Анна Васильева сырытта. Биракан култуура дьиэтэ 70 сылларга кылгас кэм иһигэр тутуллан үлэҕэ киирбит. Оччолорго умайбыт кулууп дьиэтин оннугар ыксалынан тутуллубут эбийиэк буолан билигин манна үлэлииргэ уонна араас тэрээһиннэри ыытарга усулуобуйа суоҕун кэриэтэ. Кыһыҥҥы өттүгэр дьон халыҥ таҥаһа суох манна сылдьыбат. Чахчы кулууп иһигэр киирдэххэ тымныыта биллэр. Бу үлэһиттэр бэйэлэрин кыахтарынан таһырдьаттан киирэр ааҥҥа маннык портативнай гараж материалын курдук бүрүөһүн оҥорбуттар. Күн бүгүн АЛРОСА үбүлээһининэн туһанан нэһилиэккэ элбэх хайысхалаах култуура киинин тутуутун саҕалыырга Саха сирин кэлэр көлүөнэлэр сыаллаах-соруктаах пуондатын кытта ыкса үлэ барар. Маннатан бөһүөлэк хаамайһыын буолан араас мероприятиялар буолаллар. Биһи культурный мероприятияларбыт, массовый мероприятияларбыт, мунньахтарбыт туохта барыта манна нэһилиэккиэнэ манна буолар. Бу биһиги былааннанаммыт проегын декабрь диэки уже илии баттаһыахпыт диэн ити үөрүүлээх онон эттэ. Онон долгуйа күүтэбит. 2000 сүүрбэһиттэ сылга 27 сүүрбэ сылга тутуу буолуоҕа уонна 29 30 сылга олох киириэххит диэн киириэхпит диэн эрэнэбит. Аны 1967 сыллаахха тутуллубут оскуола дьиэтэ аныгы ирдэбилгэ эмиэ сөп түбэспэт. Оскуола эбэҥки культуратын үөрэтэр этнокультурнай киин буолар. Билиҥҥитэ Алмаастаах кыраайга бу соҕотох мас оскуола, онно эбиитин спорт саалата суох. Төһө да ыарахаттары көрсүбүттэрин үрдүнэн үөрэх кыһата үчүгэй түмүктэри көрдөрөр. Ааспыт сыл оройуон салалтатын отчуоттуур мунньаҕар саҥа таас оскуола тутулларын биллэрбиттэрэ. Чахчы, манна саҥа оскуола тутуута Мирнэй оройуона 2030 сылга диэри сайдыыта диэн Ил Дархан ыйааҕыгар киирэ сылдьар. Атырдьаҕайын хүрбэ күнүгэр Рострой проекты кытта проектно-сметная документацияҕа контракт түһэсиппит. Уонна билигин ыам ыйын сүүрбэ тоҕус ыйыгар кинилэр биһиэхэ пызды бэлэмнээллэр. Полностью оскуола тутарга диэн буолла. Экспертиза аастахпытына, холобур, сүүрбэ алта сыл кэннитигэр, сүүрбэ сэттэ сыл начаалтар буоллаҕына бардаҕына, Оруобуна Ил Дархан ыйааҕынан сылга киириэ диэбит ол курдук кэтэһэбит бии. Бу икки саҥа эбийиэктэри тутууну саҕалыырга баар уот ситимин кыамтата улаатыахтаах. Онон нэһилиэккэ былааннаммыт эбийиэктэри ситимҥэ холбуурга Якутскэнерго тэрилтэни кытта дуогубар түһэрсиллибит. Ол бүтэр болдьоҕо 2027 сылга. Кыһын тымныытын, сайын итиитин аахсыбакка айан суолугар ыарахаттары көрсөр нэһилиэккэ ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа объект тутуута тыа сирин дьонун олоҕун туругун тупсарыыга улахан хардыы буолар. Холобура, ааспыт сыл саҕаланыыта нэһилиэккэ олохтоохтору үөрдэн дьоһуннаах баанньык комплекса үлэҕэ киирдэ. Уон киһиэхэ сөптөөх оҥоһуллубут баанньык кыра дэриэбинэҕэ олус табыгастаах буолла. Иһигэр киэҥ суунар, паарданар уонна сынньанар хостор бааллар. Олохтоохторго бары условияны оҥорбуттар. Сылаас да, тымныы да уу, суунар тэриллэр барыта бэлэм. Маннык аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир баанньыкка сылдьан, сүлдьүкээр дьоно олус үөрэллэр. Бу баанньыга уох олорбуппут ыраатта, онон быйыл күһүн баанньык үлэҕэ киирэн нэһилиэнньэ улаханнык астынан дуоһуйан ууна сылдьабыт. Урукку баанньыка холоотохо киэҥ-куоҥ многофункциональнай туохтаах статустаах Баанньыкка таҥас уйтарар стиральнай массыына, куурдар массыына турар. Онно же туох ыытыахтарын сөп, мероприятие тэрийэн ыытыахтарын сөп. Онон бэйэтэ паровойдаах, парнойдаах, вернее. Онон наһаа үчүгэй баанньык. Сүлдьүкээр оройуон кииниттэн төһө да тэйиччи кытыы сиргэ сытар буоллар, манна олох мөлтөөбөт, сайдыы тыына уостубат. Өскөтүн 2030 сылга диэри Сүлдьүкээргэ нэһилиэк инникитин түстүүр икки тутаах эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, бу аҕыйах ахсааннаах эбэҥки норуотун төрүт уйатыгар олорор дьон-сэргэҕэ дьиҥнээх үөрүү уонна кэскиллээх хардыы буолуоҕа. Ыраах сытар нэһилиэккэ маннык дьоһуннаах тутуулар олох хаачыстыбатын саҥа таһымҥа таһааран, эдэр ыччаты төрөөбүт сиригэр түмэр күүс буолуохтара. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Эһиги күнтэн күн биэrini көрөҕүт, биэrini салгыыбын. Россия суруналыыстарын союһа Земскэй суруналыыс диэн программаны үлэлэтэргэ этии киллэрдэ. Бу туһунан председатель Владимир Соловьев РИА Новости ааҕыныстыбаҕа иһитиннэрдэ. Кини этэринэн билигин тыа сиригэр оройуон хаһыаттарыгар кадрдар тиийбэттэр, хамнаһа кыра диэн эдэр дьон таласпат. Онуоха тыа сирин сайыннарыы ыччат олохсуйарын ситиһии күн бүгүн сүрүн сорук буолар. Билигин Земскэй эмчит, культура үлэһитэ, тириэньэр программалар ситиилээхтик үлэлииллэр. Эмиэ бу курдук Земскэй суруналыыс программа үлэлээтэҕинэ, суруналыыстыкаҕа эдэр кадрдары сыһыарарга, тыа сирин сайыннарарга биир олук ууруллуохтаах этэ диэн Владимир Соловьев бэлиэтээтэ. Россия бэчээтин күнүгэр иһитиннэрэр сырдатар эйгэ үлэһиттэрин наҕараадалаатылар. Россияҕа уонна Саха сиригэр Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар Аҕа дойду сэриитигэр норуот геройдуу быһыытын үйэтитиигэ суруналыыстар көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ааспыт сыл иһитиннэрэр-сырдатар эйгэ бэлиэ түгэннэрин бэлэхтээтэ. Олортон биир сүрүннэрэ Саха араадьыйатын төрүттэммитэ 95 сыла уонна Тооку фест республикатааҕы бэстибээл буолар. Суруналыыстар дьон кыайыытын-хотуутун, кыһалҕатын олоххо буола турар быһыыны-майгыны киэҥ эйгэҕэ тиэрдэр дьоһун үлэни толороллор. Онтон бэйэлэрин туһунан дэҥ кэриэтэ сырдаталлар. Печать күнүн көрсө суруналыыс Жанна Бурмистрова ситиһиитин туһунан биир идэлээҕэ Прасковья Татаринова оҥорбут сюжетын көрүөҕүҥ. Бу спартакиаданы саҕалыыр дьоро тэрээһини уу хараҕынан көрүөҕэ, эт кулгааҕынан истиэҕэ. Солуннарга игин Жанна хаҥарда даҕаны телевизор диэки барбыппын бэйэм да билбэппин. Бары даҕаны үчүгэйдэр, оттон Жанна уола чаҕылхай. Сүрэхпитигэр чугас диэбит курдук. Молодец киһи адьас. Ити бэйэтин бурдук журналист быһыытынан даҕаны Уонна тон хаҥарара иҥэрэрэ да үчүгэй. Кинигэни чуолкай үчүгэй баҕайы. Сэрии буолуо түөрт эрэ ый иннинэ 1941 сыл олунньу ахсыс күнүгэр саҕаламмыт. Бу суруналыыс Жанна Бурмистрова Чээриннэр ийэлэрэ Мария Накатова ырыанньыгын туһунан саҥа күҥҥэ оҥорбут сюжетыттан быһа тардыыны көрөҕүт. Таатта хаһыат архыыбыттан сэрии саҕаланар сылыгар оҥоһуллубут ырыанньык соһуччу көстүбүтүн уонна онно ырыа суруйбут Чурапчытааҕы педучилище устудьуоннарын дьылҕаларын ирдэспитин туһунан ыстатыйата хаһыакка эмиэ бэчээттэммитэ. Жанна бу үлэтинэн Саха сирин суруналыыстарын сойууһа сыл ахсын бэчээт күнүн көрсө ыытар куонкуруһугар кыттан суруналыыс силиэстийэтэ анал аат кыайыылааҕынан буолла. Барыта ырылыччы эйиэхэ бу ууруллубат. Хайда эрэ кини суруйуу кэтэҕэр өссө туох эрэ кистэлэҥ баар. Ону арыйтарбын, бу дьылҕаны батыстарбын, бу суол, бу тыл, бу төлөпүөн нүөмэрэ, бу кини аата өссө ханна тиэрдэрий диэн бииртэн биир маннык тэптэн баран иһэрэ, туох эрэ арыллан иһэрэ били маннык туох эрэ маннык арыйаҕын батта сууну бэлэҕи, кэмпиэти, туох эрэ биллибэти ол курдук арыллан иһэр. Наачи. Баайаҕа олохтооҕо Мария Накатова 1941 сыллаахха 20 саастаах эдэркээн кыыс этэ. Сэрии саҕаланан устудьуоннар аһыыр да аспыт суох этэ диэн оҕолоругар кэпсиирэ эбитэ үһү. Кыайыы 80 сылыгар ийэлэрин ырыанньыга соһуччу көстөн оҕолоро олус долгуйбуттар, ийэлэрин кытта алтыспыт кэриэтэ санаммыттар. Ровно кырдьык Кыайыы 80 сылыгар буолбута наһаа бэлиэ курдук адьас. Этэргэ дылы ийэбит тиллэн кэлбит курдук биһиэхэ. Кырдьык да Жанна Бурмистрова чуор куолаһа уус-уран тыла-өһө ураты буолан көрөөччү биһирэбилин ылыан ылар. Кини Таатта телестудиятыгар 26 сыл устата эҥкилэ суох таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Таптыыр бу Тааттам дьонун, сэргэтин, олоҕун, ситиһиитин, кыайыытын, хотуутун, кыһалҕатын, үөрүүтүн, хомолтотун барытын бу үллэстэ олорбутуттан уонна аан бастаан дьоҥҥо тиэрдэрбититтэн уонна чахчылаах кэпсээни тиэрдэрбититтэн наһаа үөрэбин. Бу курдук суруналыыс идэтигэр чахчы бэриниилээх Жанна Бурмистрова улууспут сонунун киэҥ эйгэҕэ таһаарар, үлэһит үтүө дьонун өрө тутар, Тааттабыт историятын үйэтитэр умсулҕаннаах үлэ үөһүгэр сылдьар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха национальнай театра 125 сылын бэлиэтээтэ. 1906 сыллаахха турбут Бэрт киһи Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхо Саха сиригэр профессиональнай театр сайдыытыгар олук уурбута. Быйыл 120 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир Саха театра оччоттон баччаҕа диэри төрүт үгэһи, культураны күөрэччи тутан, өбүгэ саҕаттан саҕыллар үөрүйэхтэри төрөөбүт тылбытын илдьэ сылдьар сүрүн тэрилтэбит буолар. Быйыл Саха театра саха эрэ классик суруйааччыларын айымньыларын буолбакка, нуучча уонна аан дойду литэрэтиирэтин сыанаҕа таһаарарга былаанныыр. Быйылгы сыл бастакы испэктээҕэ саха тылынан суруллубут бастакы драматическай суруйуу Баһылай Никифоров Күлүмнүүр Манчаарыта буолла. Аны саас театр труппата Илин эҥэр улуустарынан гастролга турунуоҕа. Билиҥҥи буола турар быһыыга-майгыга Саха театра туора туран хаалбакка эрэ эмиэ бэйэтин санаатын, бэйэтин көрүүтүн дьоммутун сэргэбитиэхтээх, көрдөрүөхтээхпит диэн. Ол курдук Александр Седалищев суруйбут бу аныгы драматургияҕа биһиги нууччалыы аата «Очищение войной» диэн спектаклы бэлэмниир Бу Андрей Саввич уус-уран салайааччыбыт бэйэтэ ону туруоруохтаах. Ону таһынан бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр эмиэ сүҥкэн улахан кылааты киллэрбит, биһиги олохпут-дьаһахпыт тупсарыгар үлэлэспит Гаврил Чираев туһунан Көнө суолтан туораабакка диэн ааттаах эмиэ спектаклы бэлэмнии сылдьабыт. Маны туруорар Руслан Тараховскай уонна оттон эмиэ биллэр-көстөр ааттаах суоллаах режиссербут Сергей Потапов Акира Куросава айымньытынан Семь самураев испиктээкилин бэлэмниирдэр. Онон бу үс улахан үлэни биһиги бу быйылгы юбилейдаах ылбытыгар бэлэхтээр олоробут, бу дьоммутугар сэргэбитигэр. Онон дьэ саха дьоно кэлэҥҥит Сахаҕа театрын сыанатыгар бу үс испиктээкили көрөн, истэн, оттон сыаналаан бу 26 сыллааҕы юбилейдааҕы юбилейдааҕы сылбытын бииргэ биһигитэ атаарсыҥ диэммит эһэни ыҥырабыт. Күлүмнүүр көтөхпүт тылыттан кыым саҕан халампа алгыһынан арыллыбыт Өксөкүлээх Аман өһүнэн саҕаланан Ойуунускай уоттаах айымньыларынан тыыннаммыт Неустроев, Суорун Омоллоон, Иван Гоголев драмаларынан өрө көтөҕүллэн олоҥхо оһуордаах тылыттан силис тардан тахсыбыт Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын 125 үбүлүөйдээх дьыла Россияҕа биллэриллибит норуоттар сомоҕоһууларын Саха Республикатыгар культура сылын түөрэҕин түһэрэн түһүлгэни төрүттүүр дьоро күнүгэр түбэстэ. Бу күн культура сылын мэҥэ бэлиэтин Ытык Дуоҕаны Саха Республикатын культураҕа министригэр Афанасий Ноевка туттардылар. Бүгүҥҥэттэн республика бары улуустарыгар дьэ культура сылын чэрчитинэн араас тэрээһиннэр саҕаланнылар. Онон биһи дьоммутугар-сэргэбитигэр культураннан биһиги сиэттэрэммит бэйэбит тылбытын-өспүтүн, итэҕэлбитин, өйбүтүн-санаабытын, сайдыыбытын барытын түстүөҕүн, биир сомоҕо буоламмыт кэскилбитин саҥа кэскилбит саҥа саҕахтарын арыйаҕын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Быйыл 2026 сылы культура эйгэтин үлэһиттэригэр диэн буолбакка, хас биирдии Саха сирин олохтооҕо культура ис туругун арыйан, бэйэтигэр бу культурнай тэрээһини ылынан, бэйэтин байытар, бэйэтин ис кыаҕын бөҕөргөтөр кыахтаныахтаах. Иккиһинэн, бу культура сыла бүтүн норуот, норуот культурата диэн бу сүдү баай, үйэлэрин уордаан кэлбит норуот баайа. Ону биһиги бөҕөргөтөр, сайыннарар, ону биһиги байытар уонна үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр соруктаахпыт. Онно анаммыт тэрээһиннэри быйыл быйыл сыл устата ыытыахпыт. Республикабыт культуратын, төрүт культуратын, үгэстэрин, ийэ тылын бөҕөргөтөр уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарар аналлаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бүгүн онтон кэбилги курдук тохсунньу 16 күнүгэр Саха театрын төрүттэммит күнүнэн Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич олохтообута анал ыйааҕынан бу быһаарыы ис суолталаах тоҕо диэтэр өр кэмнэргэ бу күн-дьыл быһаарыллыбакка мөккүөргэ дьүүллэһиигэ сылдьыбыта. Ол эрэн олус сөптөөх быһаарынан биһиги ытыктыыр киһибит Александр Николаевич Жирков көҕүлээһининэн, чинчийиитинэн уонна туруорсуутунан бу күн Республикабыт Ил Дарханын ыйааҕынан Саха театрын төрүттэммит сылынан биллэрилиннэ, күнүнэн дьылынан биллэрилиннэ. Уонна ол ис суолтата диэн бу Саха театрыгар кини үлэтигэр-хамнаһыгар олоҕуран, кини туруоруутугар уонна кини артистарыгар олоҕуран атын атын культура эйгэтин тэрилтэлэрэ төрүттэнэн үөскээн тахсыбыттара уонна күн бүгүҥҥэ үлэлии тураллар. Өймөкөөҥҥө Тымныы полюһа Өймөкөөн диэн экстремальнай аан дойдутааҕы марафон сэттис төгүлүн буолла. Тэрээһиҥҥэ Россия 44 регионуттан сүүсчэкэ спортсмен, маны тэҥэ Беларусьтан уонна Японияттан кыттааччылар бэлиэтэннилэр. Быйылгы марафон биллэр геолог, чинчийээччи Сергей Обручев Индигирдээҕи экспедициятын сүүс сылыгар ананна. Томтор уонна Өймөкөөн нэһилиэктэрин икки ардыларынааҕы трассаҕа буолар сүүрүү 5, 10, 15 уонна 21 километр кылгас дистанцияҕа уонна 4-2 5 километрга уһун дистанцияҕа буолла. Быйыл тэрийээччилэр марафону Россия рекордтарыгар киллэрэр соруктаахтар. Былырыҥҥы марафоҥҥа кыраадыс минус төрдөн алтаны көрдөрбүт буоллаҕына, быйыл айылҕа сылаас күнү тосхойдо. Сүүрүү бастакы күнүгэр минус 36 кыраадыс диэн бэлиэтээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, марафонистар истэригэр Россия футболга сборнайын урукку хапытаана Алексей Смертин 5 километр уһуҥҥа сүүрдэ. Футбол – это импровизация, как ни крути, я люблю, я игроик. Вот при этом бег я вижу как некий такой, как медитативная сущность для меня, безусловно. И я вот с этими мыслями о том, что вот какой я там на, вот, на полюсе холода, вот я и приехал сюда. То есть не побеждать даже, скорее я побеждать буду себя самого и буду бежать, но насколько смогу, ну, понятно, что не буду себя убивать полностью, потому что ну, у меня цели другие. Вот, но попробовать себя на максимальной скорости, при максимальной температуре, и даже, знаете, без кокетства скажу, что я немножко расстроился, что довольно тепло. То есть мы с вами сейчас общаемся спокойно на улице, у меня открытое прямое дыхание. Вот я же предполагал, что здесь будет, ну, как бы сложнее. Правда, завтра утром ранний старт и будет ниже температура, потому что я хотел, ага, вот ты в Сахаре на плюс 47 бежал, я даже кроссовки вот в этих, в которых играл, я в них бежал Сахару. И думаю, скорее всего, я в них побегу Оймякон. Я к тому, что вот я подумал, какой я вот, я вот на холоде, вот какой я здесь. А так как это действительно место силы, то я буду один, скорее всего, бежать там. Ну, там, ну, и я привык в Сахаре быть один, а эти климатические условия, которые в Якутии, они мне привычнее, потому что я из Сибири, я привык к зиме, я привык к снегу. Вот поэтому здесь я ну, чувствую себя как дома. Сначала очень трудно было, половина. Потом втянулся, втянулся, потому что, видите, переезды, что я очень далеко ехал, значит, с Архангельской области в Москву, с Москвы, значит, Ленинград, Новосибирск. Пережидал рейсы, задержки, приехали, снова в путь, уже с Якутска. И по этой трассе я просто ехал, ехал на машине, а сам вспоминал, как я ехал на велосипеде здесь. Это все мое родное. Стоило того? Это пятый раз я здесь, в Томторе. Стоило, стоила такая поездка? Жизнь можно уже, прожита уже не зря. Вот когда же я хочу сказать. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт, биэриини түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьыҥ.